Массаьрга салам-маршалла ду. ХӀара прямой эфир яр бахьана. Ахмед Закаев бохуш, Лондонехь ваха а хиъна, хӀинццалц и артист ю, и цхьа артист аьлча, артист боху еза цӀе ю цунна, артиста, шен къоман гӀиллакх, культура гойтуш берш, артисташ яхь-юьхь йолуш дика нах бу, вай къоман оьшуш нах бу, вайн ма хаъара. Но иза цу заманахь, хьалхалера заманахь, и цӀе хила хьакъ доцуш, те борша а воцуш, тӀаккха стаг стаге воьдуш волу, законаш мегаш йолу Закаев Ахьмад хьоьга ду хӀара къамел. Ахьмад аьлла, Ахьмад цӀе яц хьан, хьан цӀе котам ю, и юй хьуна хьо хаа а хаьа, хьо хӀокху чуьра едда дӀаяханчу хенахь. ХӀорш хӀинца вай мел дукха дийцчи, со кху чу прямой эфире валар бахьана, селхана ду, и суна тахана бен хиъна дац, и Закаев котам юй, цо чукхоьссина цхьа къамел ду, Лондоне хиъна Ӏаш йолу. Шен хече эла да йоцуш, шен зудчун дола дан стаг йоцуш йолу, ахь деш долчу къамеле мах хӀун мах хир бу? Хьо хьайн идея ю бохуш йолу, ахь ю бохуш йолу хьайн идея йохка а йоьхкина, хьайн накъостий вахьа а кхиссина, хьо едда котам юй, хьан мел волчара хьо стаг борша а вац бохуш хилчи, хьуна хаа деза хьо хӀун ю. Но суна хьоьга цхьа хӀума ала лаьа, хьуна хӀара къамел гур дуй хаьа суна, мухха гина, хӀара гур долу хӀума оха дийр ду. Ахь оцу чохь, тхан дуьххьарлерчу паччахьах Ахьмад-Хьаьжах, Дала гӀазот къобалдойла, ахь тхан волчу паччахьах, ахь тхох лаьцна деш долчу къамелах хьуна дӀахаийла, хьоьга жоп доьгӀур дуй? Жоп доьгӀур ду хьуна хьоьга цхьа а къамел доцуш, хьуна ца моьттучу меттехь. ТӀаккха хьо стаг, борша, вообще хьан тугал цхьа а хьоьца, цхьа а стаг бохуш долу хӀума хьоьца сочетание йолуш дац. Хьо хӀинца хиъна тхуна кхин дополнительная информация. Хьо цигахь, хьуна хьо голубой ю бохуш, хӀинца хьо чохь, муха эр ду, стигала басахь волий цунах перевод дича. Хьо церах ю аьлла, уже цигахь болчарна уже, гучуяьлла хьо, хьо тхуна-м хьо юй хууш долу дукха яра. Хьо котам юй, хьо стаг йоций, хьо борша воций, я хьо цхьа а нохчаллех, я бусалба динций, хьан цхьа а хӀума доций, тхуна и хууш долу дукха ю. ТӀаккха, хьо мел ахь тӀом болчу хенахь хӀун лелийна, я ахь, хьо едда ю, хьо вообще хьо котам, ахь муха ду къамел вообще, хьуна эхь ца хета, хьо стаг, борша а йоцуш, хьо газа ю, хьо вообще зуда ю ала дац хьуна, за честь ю хьуна, зудчун боккха мах ма бай, зуда, цхьа адам ду кхета йо, вайн зударшца ларам бу, но хьо котам ю, хьо вообще, хьуна нис йогӀуш йолу цӀе хьо голубой ю. Хьо голубой ца хилчи, ахь хӀинца ахь деш долу къамелаш ахь дийр дац. ХӀинццалц ахь динарш хьо и къамелаш дечу хенахь, хьо, хьуна тӀекхача, хьо йодуш, хьо къайлаюьйлуш Ӏаш ю хьо котам. Хьан дукха хан ца йисна хьуна, аса дӀабахьа хьуна хьоьга. Валлахи, биллахи, таллахи, оха дехчаьрга санна хьоьга жоп доьхур ду хьуна. ХӀара хьоьга лично ду, Закаев котам. Хьо котам хилар, хьо голубой хилар. Хьо хилара оха хьуна доказать деш кхин, цхьацца, тхогахь, информация хӀума ю, цхьацца моменташ ю хьуна тхан. Ну, уьш оха, кхечарна гойтур яц уьш, хьан нахана оха уьш гойтур ю хьуна, тӀаккха, хьан бу бохуш болу нах бац царна. ТӀаккха цара, шайн къамелехь хьо борша вац ца баьхна дукха ю цара, хьан хьайн нах, хьан ваша велахь, хьан кхечара. Ну, хӀинца хьоьга хӀара ахь и кхаъ чу кхоьссина долчу къамелана, уже, цхьамма-шимма и ала а аьлла, и гича хьоьга хӀара къамел дӀадала лууш деш къамел ду хӀара. Хьо цхьа а пачхьалкхца бала болуш яц, хьо цхьа а динца бала болуш яц. Хьо ма-йорра йолу голубой ю. Голубойчеран меттиг Лондон ю. И юй хьуна гӀаха, хӀунда аьлча ца хилчи, хьо церан, американский, европейский ценносташ тӀе а лоьцуш, тӀаккха бусалба нахана даим крестовый походаш еш, бусалба нах хӀаллакбеш Ӏийна болчу, царна юккъе а хевшина, хьо санна луьйш йолу котамаш Ӏийр яцара. Эш хӀаллакбина, эш нохчийн къам сийсаз а даьккхина хӀаллакбина, хӀокху чохь зударий идош, зударий сийсаз бохуш, хӀокху чохь сотнями тысяч адам хӀаллакдина, едда йолу хьо котам юй, хьоьгий, хьо санначаьргий оха жоп доьхур ду, цхьа а къамел дац хьуна цуьнан. Иза хьан дина долу, ахь дина тӀаьхьарий, ахь дина долу къамел дуй, хьоьга хьалха ала ма аьлли оха, хьоьга жоп доьхур ду. Иза хьоьга доьхуралла шеко яц, да, валар Делера бен дац, цхьа а миччахь хилча лийр волуш ву, но хьо ялар муха хир ду хаьий хьуна? Хьо ялар, хьо сийсазаллехь йолуш лийр ю хьо, оха хьо дӀагойтур ю хьо, ма яра хьо. Хьо цу хенахь, хьо йодучу хенахь, хьо Масхадовс йийцира хьо котам ю бохуш. Хьуна цо нийса аьлла хиллера, хьо предатель ю, хьо газа ю. Ну, хьан керла йолу, хьан керла, муха эр ду хьуна, хьан керла хьал дуй иза, пока цхьанне гуш дацара, тхуна тӀе хиъна, тхуна хьо голубой вуй хиъна. Цундела, ца хилча хьо цигахь, царна абанаш йохуш, уьш мара а бохуш, цаьрца, царна кӀела а хиъна, цара дийца бохуш долу къамелаш дуьйцуш, ахь деш долу къамелаш дуй, уьш ша дерриге а церан программица къамелаш дуй уьш. Цундела тхуна хьо саннарш борша ца хеташ, уьш шайга цхьана цхьа стигал басахь, цхьа голубойш уьш шайга кхета йо. ХӀунда аьлча хьо дуьнен чохь а тахана шина агӀо декъаделла ду. Динца болу нах, муьлххачу динехь белахь, шайн доьзале, семья бала а болуш, шен махкаца, халкъаца бала а болуш болу нах. А шу мичахь йисна хаьий хьуна, хьо санна йолу, шу стигал басахь йолу хӀума. Шу шайн ерриге цу агӀор йисна шу. Шу тахана шайн яххьаш гучуйолла шу, шун шаьш хӀун дан деза ца хаьа. Ва шун, конечно, шун халахетар ма ду шун, вай Шайх Мансуран тӀера дуьйна дӀа къонахой цӀарах урамаш, маьждигаш деш, вай хьуьжарш еш, вай хӀо бертке некъа царний, тахана бусулба нехан, массо а меттехь, массо а дуьнен чохь болу Ӏелам нах, бусулба Ӏелам нах буй, хьо санна гезарий йоцуш, хьуна хьалха йолу санна гезарий йоцуш. Цара тахана Нохчийчохь бусулба динций, массо а агӀор хьал таделла бохуш, шуна ца лало, шу хозяеваш юй, шуна доллуш луш, Ӏаш йолуш, йохкаелла йолу, царна ца ларало. Цхьана меттехь аша нагахь санна, къамел хезча эфирехь болчаьрга боху ас. Цхьана меттехь хьан гайта тхуна, бусулба динца долчу манний, нохчаллица долчу манний, вай командехь, вай паччахьций, вайций связан долчу меттехь, цхьана меттехь вай, даже не то, что юхадовла ца боху шуна ас, мысленно даже хӀо меттехь иштта хийтира тхуна аша ала фактом цхьа хӀума хьан гайта тхуна. Шу долчу хенахь, шу котамаш йолчу хенахь, шу вовшийн йохка а йохкуш, шу ямарт хӀумаш йолчу хенахь, шу вовшийн зударий хьийзош, вовшийн зударшна ямарт хилла йолу, шу котамаш юй, шу йолчу хенахь, берзан цӀений а бойла, вовшийн зударий а идош, вовшийн вежарий а лечкъош, вовшийн нах а хьийзош, лелла йолу шу котамаш, оха шу йист йоккхур ю, шу Турцехь хилча а йоккхур ю, шу Лондонехь хилча а йоккхур ю, цуьнан цхьа а шеко яц шуна. ХӀара зама массо а хӀуманна цхьа шен-шен хан ю, тӀаккха шен зама тӀекхочу. ТӀекхаьчча хаьа шуна, шу санна къамелаш динчарна, шу санна котамашна, шуна тӀекхочур ю. Хьоьга дӀабоху хьуна, хьоьца чӀирий ю, тӀом бу, дов ду, любой хӀума ду хьоьца долу хӀума, Дала мукъ лахь вай чекхдоккхур ду хьуна, цхьа а шеко йоцуш. И ахь, хьуна и доккхур дац аьлла, мискъал зарратал дагадеанчу меттехь, хьайна, хьо волчу, хьо чохь волчунехь дац, вана хьайна суна чу веана, налогаш елахь, я маснехула, я плита йохха хьайн таг вуй, хьайга хьоьжуш, хьайн наб ца еш, хьайн йоккхур йолу хан юй, и дагаяйтала хьайна дика дуй, иштта дагахь латта елан хьайна. Хьо котам ю, хьо таг яц, хьо борша яц, хьо вообще цхьа газа ю хьо вообще. Хьо ю, хьала ю бохучу хенахь яра хьо газа. Хьо юй массарна нормально болу тӀом беш, лелаш хилла болчу кӀенташна хьо массарна хьо газа ю алара. Хьо таг вац, хьо борша вац алара. Ахь муха ю, ахь вообще цӀе, ахь вообще хьехам муха ду тхо? Ахь тхан хьалхаваьлла паччахь муха хьехаво? Хьо хьайн зудчун дола деш хилла ма яц хьо. Шу котамаш эш дайтина ма ду, эш йохийна ма ю и пачхьалкх. Эмират кхоьллинарш хьо санна йолу гезарий яра, и йохийнарш хьо санна йолу гезарий яра, шу шайга гезарий, шу цхьаьна а кхетта, шу нах лечкъош, шу хӀара нах хьийза а бойтуш, хӀара къам доьхкина, хӀара дин доьхкина, хӀара гӀиллакх доьхкина, шу юбканаш юьйхина, царна тӀаьхьа ма хӀиттинера шу, дац? Шен девешин йоӀ яло мегар ду бохуш йолу хьо газа юй, хьо борша те йоцуш йолу хӀума, хьо Докка, Шемал, шу шайга, шу цхьатера гезарий ма яра шу, дац? Шу гезарш эш хӀаллакдина долчу къоман кхин дам ца хилла, шуна дуьхьал ваьлла, хӀара хӀаллак ца деш, хӀара къам кӀелхьардаккхало дац дера араваьлла ма вара Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан улле хӀиттина накъостий, дӀакхелхина болу накъостий берриге. Тахана нохчийн къам барт хилла, хӀо чохь дийнахь буса деш маьждигаш, еш хьуьжарш, нохчийн цӀарах истори мел хилла долу къонахой цӀераш тохкуш, хӀара нохчийн къам денлуш, хазлуш, тахана массерий барт хилла, Европехь берш, дӀабаханарш, схьабаханарш, эш махка баьхна, эш хьийзийнарш, и нах цхьа барт хилла тахана дӀахӀиттича, ца лалуш, шу котамаш, шу, хьо хӀун дийца гӀерташ ю вообще? Хьо таг борша ма вац, хьо юха а бац, Эй, Закаев, боху, котам, хьо борш яц хьо, хьо голубой ю. Хьо юй хаьа массарна, хьо цигахь юьйцуш ю массара. Хьо цхьаьний цхьаьна кхеташ яц, хьан цхьа а хӀума яц, хьо хьайн хечийн да яц, я хилла яц хьо, хьо ю бохуш лелачу хенахь цкъа. Хьо таг борш а йоцуш, хьо газа къамелаш ма де хьо чохь дац. Эй, шу борш делахьара, хала дац, шу борш дац шу. ВаллахӀи, биллахӀи, шу ю бохучу хенахь хила ма яц шу. Шу цкъа борш ма ца хилла шу. Шу бакъдерг ала яхьаш хилла ма яц шу цкъа. Шу иштта американцаш, европейцаш, еврош луш. Тахана бусулба динна, Нохчийчохь таделча, нохчийн хьоланна ле бохуш, шуна луш заданеш ю, оцу заданешца болх беш ю хьо, хьо котам. Хьо котам ю вайн массарна хууш ду, цундела дӀабоху хьоьга. Хьоьга дӀаелира прямой эфир, телефон тоьхна. Иштта хьал ду, цундела массаьрга бакъ долуш, кху чохь и тайпа йолу борш йоцу хӀуманашка вообще къамел дан мас ца хуьлу, дог ца догӀу, хӀунда аьлча борш боцчу нахе хьан хӀума дийца дог ца догӀу, но делахь цхьа хӀума чукхоьссичи, хьо котам хьо йовза ца йовзийча, хьо ца йовзуш йолчарна, хьо цхьаъ ю моьтту, ахь цхьаъ дуьйцург цхьаъ ду моьтту, цхьа кегий берашний, тӀаккха церах тхуна тхан яхь ю, кхечу къаьмнашций яхь ю, кхечу нахаций яхь ю, тӀаккха и юй хьуна, хьо санна йолчу котамашна хаьа, хӀунда аьлча хӀара къам хӀаллакдайтинчарахь цхьа котам ю хьо. Хьо стигал басахь ю, хьо массарна и хууш ду, тӀаккха и хӀинццалц и ца алара оха, хӀунда аьлча тхуна и муха хиъна, тхуна хьайчара уже и дуьйцуш хӀинца хиъна тхуна и. Хьо хьалхе дуьйна хилла хилла иштта, тӀаккха шу нохчаллица цхьа, не то что шу нохчий ду алам ца суна, шу, хьо вообще хьо-м къотӀаллина хӀума ю, шу шайн наха дӀадуьйцуш ду хьуна, хьо къотӀалла хӀума ю бохуш. Цундела ахь дуьйцуш долчу къамелах, ахь дуьйцуш долчу хабарех хьоьх тешар волуш, я ахь дуьйцучунна ладугӀур долуш стаг вац, бакъдерг дийцича, хьуна-м иза аса хӀара къамел дича хазахетар дуй хаьа суна, хӀунда аьлча хьуна ахь хьайна иштта цхьа къамел, дуьхьал къамел дайтархьама дой хаьа тхуна. Делахь цхьа а хӀума ца олуш Ӏийча, гӀазкхийн агӀор, кхечу агӀор, масса агӀор, переводаш еш, хьажа, хӀара ма эли шуна, хӀара ма эли шуна бохуш, директ чу цхьацца хьакхахьуьйтуш сообщенеш хуьлу, хӀокхо хӀара ма боху, хӀокхо хӀара ма боху бохуш. ТӀаккха и хьакхоьхьуш болчарна а боху аса, и видео хьовсур болчаьрга а боху аса, и гинчаьрга а, хӀунда аьлча со чохь долу къамел массарна гуш долу дела, Закаев голубой ву шуна. И вуй массарна хууш ду шуна, цуьнан доказательстваш ю шуна. Просто вай и доказательстваш чукхисса йиш яц вай, хӀунда аьлча и кху чохь, и нохчий яцахь, и котам хӀокху чохь Ӏийна ю бохуш, цхьа цӀе йолуш, цхьана юкъахь хилла ю-кх и котам, юй. ТӀаккха и санна йолу котамаш, уьш массо а меттехь нахана бале а йоьлла, нах хӀаллакбина, сотнями тысяч адам нохчийн къам хӀаллакдайтина, бохка а белла, в прямом смысле этого слова, бакъал бакъ долуш, хӀинца ахь муьлххачу хьалха, тӀам юкъахь, тӀом беш юкъахь, хьо рядовой бен ца хиллехь, хьо цхьана муьлххачу кӀенташца хьо тӀом беш юкъахь хиллачу меттехь, хьо цӀеллиг цӀа, хьо борша хеташ, я хьо таг хеташ, таг гина вац суна. Со цу хенахь цецвалар, хьо, Закаев аьлча, дӀаяккха, и те борша яц ма аьлча, и хӀунда олура те олий? Хьуна и догӀуш долу дела олуш хилла хьуна цаьрга массара. Хьо те борша йоцу дела, хьо хечи айла. Дала мукъалахь ве цистойкхур ю хьуна, цхьа а шеко яц хьуна. Кху махкахь хьо санна болнаш, я хьох бешаш болнаш, вообще хӀокху махкахь цхьа хьо таг борша хеташ стаг суна схьахетарехь. Не сегодня, а хьалха хилла вац, а хьо ву бохучу хенахь. Шуна тӀекхочур ду хьуна Дала мукъалахь. Ахмат сила, Аллаху акбар.